Kuti timange Bingu National Stadium ije, tinakatenga loan ku China, amati concessional loan, US$70 million, ndikumanga stadium ija. Pa stadium iyoyo pachaka imapanga ndalama, according to data ya 2021, stadium ya ku Malawiko ya ku Lilongweyo imapanga 60 million kwacha pachaka. Stadium ya ku Malawiyo pachaka imafunika 50 million kuti anthu azisamalira, ndikuti pamenepo pali ka 10 million kenakake ka bashera pamenepopo, ndikuti sitinayambe nkomwe kubweza ngongoleyo. Ndikufuna tiganize mwakuya, sindikufuna ndiyankhule zambiri chifukwa choti Amalawi ambiri amakonda chitukuko changati chimene chili chooneka ndi maso, chinthu china chake chijaja ndikazinena. Ndikuziwanso zoti abinguwo mmene ankavomera project imeneyoyo, maganizo awo anali amenewo, chifukwa choti Malawi kumphimba maso bwino ndikumuonesa chinthu, Taonani icho, nde panopa mpakana kuyikapo dzina lawo pamenepopo, Bingu National Stadium, Stadium ija anatenga loan, loan ija tikuyenera kulipirabe ndifeyo Amalawi. Koma ndisayankhule kwambiri mbali imeneyo, ndingoyankhula kaye za ndalamazo eti ndi rationale. Ndalamazo tibweza ndifeyo, atchuka ndi achina Binguwo, izozo ndi zamawa. Koma tsiku lina lake tikamazapanga zinthu ngati zimenezi tiziganiza mwakuya. Kodi national team yathu, kapena mpira ndiofunikira kwambiri chotani kuti mpakana tikatenge loan ya $70 million, kuziphinja ndi ngongole, kukayika chinthu pamene popo, ndikumapezekanso kuti nthawi imene ichayi, kuti kumatilesanso kuti mmene momwe sungamenyemonso mpira, zimabilu phwi kumene koko? Ndiye Amalawi, mangofuna ndikukumbuseni kuti dziko ilili, 80% ya anthu tilibe pamphawi, anthu ali kumuzi kwakuvutika, mzipatala mulibe mankhwala, ana sukulu sizabwino, anthu akuphunzira panja, Mumazayika timapicture ta anthu akuphunzira panja kumene koko, kenako kutembenukaso pakapezeka ndalama ndikumapanga zinthu zina zake, chi stadium pamene popo. Di amwene, kungotenga ndalama iyoyo ndikupita kuchani, kuma chance kumene kuja kukawale kuja pa Masintha ground paja, kuyikapo track yabwino, anthu azijoga pamene papa, ground labwino, kuyikapo artificial turf pamene paja, ndikuyikapo ka gym. Kupita ku Zingwangwa Youth Center, ukayika pamene pajapa pa Zingwangwa Youth Center netball court, basketball court, volleyball court, kuyikapo gym pamene pajapa yoti anthu aziyipanga access ka area kamene kajaka. Ndikuti Zingwangwa, Chilobwe, chanjani, kaya mupitanso kunaotcha ku Chilobwe, mupita ku Zomba, mupita ku Mzuzu, mupita ku Kalonga, tima youth center mbwe ndi timene anthu angagwiritse ntchito amene, kuyikamo gym equipment kuja, ndikuti achinyamata azikhala kumene koko, ka membership kumakhala chani, 1000 ka 20,000 pachaka, achinyamata ambiri apindula nazo zimenezi. Kukayika chi stadium china chake cha ndi mu city muja chizioneka mpakana ndi drone, ndi zimene mmafuna. Koma kodi chikutipindulira chani, Kodi zipindula mpira wa kumalawi kuno? Kodi mukufuna mutamike kwa ndani? Mupita amwene kumayiko a mabig, Mupite kumayiko a mabig, kuli timatimu ngati mu La Liga muja, timatimu tapa easy, Ngati katimu kena kake timati yandayiwala, ndi kazina ilili apapa, ka stadium kena kapa easy, ka stadium kungokapachika pa phiri pena pake. It's the thought that counts. Ndikumamenyabe Champions League, ndikumakhala kuti anthu akuyuzabe machani, ma services awo. Izizi zomaona ngati kuti funika chinake cha grand kuti chikhale chitukuko ndi philosophy inake ya weak kwambiri. Ndi izo, chi stadium chili apo chikungowola, chiloan ichocho chikutiphinjikiza ndalama. Ndiye ndi zambiri ndalama ndimayankhula apopozi ndi before devaluation. Ndi pano ndalama zichokera kuti? Akutchuka ndi abingu. Okay, China ikamabwera pamalo, China ikamabwera pamalo ali ndi system imeneyo yomayika chi development china yake chooneka ndi maso kuti anthu aziti, "Hey, China ikutithandiza." Number one, iwo kunoko anamanga, anamaliza, makampani awo ali ndi excess capacity. Abwera kumene koko, ayuza malebala awo, ayuza equipment yawo, ayuza zinthu zawo. Kuli zinthu mpakana ku Kenya kuti train ija imafunika anthu azikaphunzira ku China, eh? Ku China kuti apange operate chani, ma train awo ndi ma facilities awo. Kuti iwo pa stadium ija ayuza anthu awo, ayuza ma equipment awo, company yawo, ndikuti pamene popo iku profile yawo ikukulira kulira, anthu akumene koko ndikuti akupindula ma contract phwi kumene koko. Ifeyo ndikungokhala ndi chiloan. Ne munena kuti, "Ah, nanga tipanga bwanji? Nanga iweyo umafuna tikhale chani?" Iyayi, kungokhala ndi ka stadium kaba easy or ka open air kena kake basi, bola national team izikhala ikumenya bwino, Kena kake kapa easy or sindikukana kuti tizikhala ndi zitukuko ngati zimene zonse, koma tiziganiza kaye kuti stage ya dziko ilili patipo, tiziyenda bwanji, Kupita ku chipatala panopa iti mukapeza surgeon akunena kuti ifeyo gauze tilibe, tilibe chani, tilibe mankhwala, olo aspirin akusowa chani, Koma kupita uku mupeza kupezeka chiloni basa kuti timange chani, chimausoleum, timange chani, ma Twin Towers, timange chani, chi five star hotel. Amene nakatenga mpaka na loan kaya kutiko kumanga chani, kaya tinatenga loan, kaya inali grant, ndipanga check kaya bwinobwino, ndika pa table ina ake apo kumanga pa presidential villas. Kodi kumalawiko ndi ma president amabwera kangati pachaka akunja? Kodi zimenezo zitipindulira chani? Amene kutenga US$70 million je kunena kuti pa Bingu National Stadium pamene pajapa tiyikapo chi housing project, pamene papa ma tower blocks, pamene pajapa amene kuyika ma 10,000 units, ndekuti amene kalilonge kosekaja anthu ogwira ntchito onse alowa mu neighborhood imodzi kumakhala pamene pajapa, low cost housing, security ndekuti ikhala beef, ndekuti pamene pajapa trade izichitika, ndekuti Lilongwe ija ikhala yomveka. Anthuwo ndikuwamangira kachani, ka park, kuyikapo jogging track, chanchani basa. Amene izizi zomanena kuti mumange chinake cha grand kuti mutamike, zikungotipanga kuti dziko ili zikhalabe mungongole mpaka na kalekale. Simafunika ukhale ndi china chake gigantic, Simafunika ukhale ndi china chake chipolo chachitali kuti uoneke kuti ndiwe dolo. Aliyense amadziwa zoti dziko lathu ndilosauka, ma priorities awo, ma priorities athu azikhala ai ena ake ofunikira, osati basi kungosangalasa anthu, Basi kungopanga zoti anditame basi, zoti iyayi. Aliyense padziko pano amadziwa zoti ife ndife osauka kwambiri, tili magulu achina Burundi. Olo kuti akhala ka stadium kapa easy kena kake basi, mpira wakenso utiwo wachina Walter Nyamilandu uwo, Mpira wakenso utiwo? Ine nditakhala president nditha ka national team akaka, kunena kuti 10 years tipange focus on developing grassroots sports ngati ku Jamaica kuja amene skulu iliyonse imakhala ndi program, track, chani chani chani. Imeneyo ndi zimene zimafunika, osati kungokhala pa top pakhale chi stadium china chake koma pa ground palibe. Mpite ku Kalonga, ku maskulu, mpite ku mathekeranimu, kumene koko kumene kukuyenera kuchokera ma player a national team, zero ma facilities, koma ndikumakhala ndi chi Olympic level china chake chi iya, sizipanga chonchi. Nde ineyo ndimangofuna ndikukumbuseni kuti Bingu National Stadium ija tinatenga loan ya $70 million, tikuyenera kubweza loan imene ijayi. Stadium imapanga 60 million, stadium imafunika 50 million kuti tiyipange chani, tiyipange run pachaka. Kumafunika anthu ena ake owona, okhala ndi masomphenya ena ake apatali. Okay, unena kuti, "Hey, chip ndiwe sumafuna kukhale chitukuko." Iyayi, chitukuko apo, komanso logic ndi common sense zikhala apopo, practicality ndiyofunikira Malawi. Cheers.